Wait. Bakit hindi pa kumain yan? Go. Anong oras na? Up, up, up. Good job. Give. No, I want that one toy. I want that toy. Papa mo, unggoy na naman pag uwi dyan. Gimme. Good job. Wait. Yun na. Wait. Yun na. Wait. Wait. Good job. Asa si Go. Baho? Amiel Baho. Up. Bas. Come here. Here. Yun na here. Inom si Paul dyan. Yun na here. Good job. Gimme. Give Mamsi. Kumain mo Give. kayo. Sakay ka Yun na. Give. Good job. Wait. Jump. Kumain na siopa. Good job ang baby corn. Wait. Good girl. Go, get your toy. Pangit nga ako. Up. Pangit. Up. Good girl, baby ko. Ano kakainin nyo? Good girl ang baby. Good girl. Ano saan? Give. Wait, baby, wait. No, wait. Kapakain ni Pagong doon? You na wait. Good job. Go, get your toy. Good job. Tatay mo asa. Up. Ay, get your toy. Go. Ingat kayo ha. You didn't get your toy. Huh? You didn't get your toy. O, di ba bawal? Go. Get the toy. Ayun ang toy mo. Ayun ang toy. Hindi na ba bawal uminom? Ay, ayaw i-get ng toy. Gusto agad ng pagkain. Hindi na ka ako bawal uminom? Good job. Bakit sino naman